Nadia. Nama berita? Nama aku Nadia. Selamat datai ngagai universiti tu. Alicia. Manah, aku Alicia. Nadia. Selamat bekelala. Alicia. Selamat bekelala mega. Nadia. Ari ni penatai nuan Alicia? Alicia. Penatai aku ari Sarawak. Nuan deh? Nadia. Aku ari Sabah. Alicia. Tu keterubah iya nuan di Sarawak? Nadia. Enda, aku udah kitu dua kali. Alicia. Au, lama nuan udah belajar ditu? Nadia. Au, tu taun ketiga aku ditu. Aku bisi naka setaun agi belajar ditu. Alicia. Nama kus diambil nuan? Nadia. Aku belajar Literature English. Aku deka nyadi pengelicha. Nuan deh? Alicia. Manah amai nya. Aku deka nyadi pengajar. Nadia. Apu, manah nya. Alicia. Aku endang deka belajar ba menua tasik. Nadia. Manah amai nya. Alicia. Arapka juluk ati nuan mujur. Aku deka masuk kelas diatu. Rindu amai berandau enggau nuan. Nadia. Terima kasih. Alicia. Ila tua betemu baru.